Kwerinda omu Uganda baba bebembiirwe Eli Mate omugambirizi wa Pooriisi omuri Kigezi Region na Nelson Nshangabasheija Chairman wa disiturikiti ya Kabale bahika aha boda ya Katuna kwakiira omubiri gw'omugyenzi shaaha munana z'eihangwe kwonka baagutunga shaaha emwe z'omwebazyo. For us politicians we work together, we work as a team so I want to request this side to remain working together to make sure that we handle these small small issues. Abakuru kuruga Rwanda baba bebembiirwe orikukurira Pooriisi omu kyanga kya Burera, Afrodis Nkundeneza hamwe na Mary Chata Wanyiringira ori Meeya wa Burera. And as you know, smuggling and dealing with Kanyanga in our country is not allowed. So he, have been, he has been arrested by our security officials. He became aggressive towards them and has been shot. Bagume barakikora barikuraba omu mateeka, batunge empapura kandi barabe omu mihanda ehikire ahabw'enshonga ezihikire. Ahabw'enshonga bagyenda barikuraba omu mihanda egwire nikituremesa kubakuratirira ninga n'okubaha obukuumi omu nsi ezindi. Abanyabuzaare n'abanyamukago b'omugyenzi nabo baagamba aha nshonga egi. Naaba ninshaba abeebembezi b'ahaiguru bagoronzore egyo nshonga kugira ngu abantu bataashuba kugira okwetomberwa aha kwitana aha boda. Kabagambe yaayegaita aha bandi bantu abaizire nibaitwa kwiha Rwanda ekinga ensharo zaayo na Uganda omu kwezi kwa kabiri omu mwaka gw'enkumi ibiri ikumi na mwenda. Gashakwa Job Apuuli.